Shalom. Bolehlah kali kita mulai nih. Pengkhotbah ada sudah, pimpin pujian ada sudah, musik sudah full. Jadi kita mulai ibadah kita. Kita berdoa. Terpuji Engkau Tuhan, kami mengucap syukur karena kebaikan-Mu, karena kasih setia-Mu. Malam hari ini Tuhan pertemukan kami sekali lagi dalam ibadah ini. Kami mendoakan untuk jemaah yang masih dalam perjalanan, Tuhan memimpin mereka, kiranya mereka sampai tempat ini dengan selamat. Kami mendoakan untuk yang sudah hadir di tempat ini. Kami doakan kiranya Tuhan menolong mereka untuk masuk dalam hadirat Tuhan. Kiranya Roh Kudus, Guru kami yang agung, memberikan kami hati dan pikiran yang tertuju kepada Tuhan dan sanggup memuliakan Tuhan dengan sepenuh hati kami. Terpuji Engkau Tuhan, kami menyerahkan ibadah malam hari ini dalam tangan-Mu. Mari kita naikkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saya serahkan masa ini pada tim pujian. Shalom. Puji Tuhan, hari ini kita masih bersama. Walaupun 2 minggu tuh kan kita tidak berada bersemuka, tetapi puji Tuhan hari ini walaupun tadi saya datang ke hujan, tapi sampai saya masuk kawasan Kuaran terus tidak hujan. Puji Tuhan. Mari kita sama-sama memuji Tuhan. Dalam namanya
Right. Ya Pak, yang penting kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Tidak kira macam mana musiknya, macam mana orangnya menyanyi, yang penting hati kita tuh. Amin. Kita teruskan. Masih ada semangat untuk memuji Tuhan? Oke, teruskan. Oke, mari kita teruskan. Roh Kudus tercurah 4 menit. tercurah di tempat ini, agar Tuhan bekerja untuk kita semua. Mari kita menyiapkan diri sebelum kita mendengar pujian Rasul Bapak. Seperti lagu ini, jangan pernah menyerah. Tuhan tidak pernah janji yang terbaik. Dia tidak berikan yang terbaik. Dia tidak katakan yes, tetapi dia selalu berjanji selalu bersama dengan kita. Dia selalu memberikan kita kekuatan sehingga kita dapat teruskan dengan beberapa masalah. Jangan pernah menyerah. Mari kita sama-sama menyanyi lagu ini.
Terima kasih Tuhan untuk segala kemurahan dan pimpinan Tuhan di dalam kehidupan kami. Kami percaya Tuhan tidak akan meninggalkan kami. Kami percaya Tuhan akan selalu menyertai kami. Dan itulah janji Tuhan. Ketika Engkau diangkat Tuhan, Engkau akan menghantar roh menolong kami, yang menyertai kami. Dan kepada ketika Engkau akan datang Tuhan, Engkau akan datang di dalam kemuliaan. Dan itulah janji Tuhan untuk selalu menyertai kami. Terima kasih Tuhan. Sebentar kami mau mendengar firman. Biarlah kami belajar kaki Tuhan, untuk kami mendengar dan mengerti akan kebenaran firman Tuhan. Dan hamba-Mu yang memberikan firman-Mu, biar hamba-Mu berada di belakang salib Tuhan, supaya firman-Mu jelas, memberikan pengertian. Roh Kudus bekerja dalam setiap hati kami, supaya kami mengerti akan maksud Tuhan. Dan firman-Mu Tuhan diberitakan dalam kemuliaan dan keagungan Tuhan. Nama Tuhan ditinggikan dan dipermuliakan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Baik, shalom. Shalom, puji Tuhan untuk kebersamaan kita. Malam ini saya akan memposisikan firman Tuhan yang ada di depan kita sekarang. Satu teks di dalam Matius 13 ayat 19. Mari kita melihat ini di dalam Matius pasal 13 ayat 19. Matius pasal 13 ayat 19. Dan saya akan membaca teks ini dari ayat yang pertama sampai ke ayat yang ke-23. Jadi kalau saya baca semua ini akan mengambil masa dalam 23 menit untuk dibaca. Tapi saya akan memetik satu persatu supaya kita paham dengan maksud setiap petikan firman Tuhan yang akan kita baca. Baik, kalau di dalam Matius pasal 13 ayat 1 sampai ayat yang ke-23 ini, di dalam pembacaan ayat yang pertama sampailah ke ayat yang ke-9, ya. Dari ayat yang pertama sampai ayat yang ke-9, dia berkisar tentang seorang penabur, ya. Perumpamaan tentang seorang penabur. Baik, kalau dulu di zaman primitif, waktu maksud saya primitif ini yang belum lagi ada teknologi pertaniannya, belum lagi ada kaidah-kaidah penanaman yang dapat mendatangkan hasil yang tuayan yang banyak dan sebagainya. Kalau di zaman primitif ini, seorang penabur itu dia akan tabur saja benihnya. Dia ada satu kantung biasa-biasa saja seperti gambar ini. Dia ada satu kantung. Dia ambil benih daripada salukan dia itu, salukan di kantung dia itu, dia tabur begitu saja, ya, dia tabur saja. Jadi taburan dia itu kita tentunya taburan itu adalah akan membawakan hasil tuayan yang berbeza-beza. Jadi ada beberapa maksud di sini, perumpamaan yang mengajar tentang ada 4 perkara kesan daripada penabur itu. Dia menabur benih itu dengan kaidah dia sendiri. Nah, next ayat yang ke-19 ialah
ayat utama kita. Ya, ayat yang ke-19 berbunyi demikian. Kepada setiap orang yang mendengar firman tentang kerajaan surga tetapi tidak mengertinya, datanglah si jahat dan merampas yang ditabur dalam hati orang itu. Itulah benih yang ditaburkan di pinggir jalan. Nah, firman Tuhan malam ini saya mengambil satu tema simbolik, satu tema yang saya berikan, permulaan yang lemah, penamat yang kuat. Kalau dia kita punya yang starting dia itu lemah, kita kata kalau dalam bahasa Inggris startingnya lama, tetapi pengakhirannya yang kuat. Dan ada satu perkataan sinis yang memberikan satu kesan kepada kita nanti, bahwa permulaan mungkin seorang itu lemah, tetapi akhirnya dia akan mengakhirinya dengan sangat kuat. Baik, berdasarkan kepada petikan ayat 19 ini dikatakan berkisar tentang kerajaan Allah. Apabila seorang mendengar firman kerajaan itu tetapi tidak memahaminya, maka datanglah si jahat dan merampas apa yang ditaburkan di dalam hatinya. Perkataan merampas ini adalah sesuatu kerja si iblis untuk merampas firman Tuhan yang dia kutip, ataupun firman Tuhan yang didengar oleh seorang pendengar. Kalau maksud daripada firman Tuhan ini, dan tafsiran ini adalah satu perumpamaan yang menggambarkan apa akan berlaku ataupun apalah nasibnya firman Tuhan yang ditabur itu sampai kepada seorang yang mungkin tidak memberi arti kepada dia, hanya seketika, hanya untuk sementara saja, atau sebaliknya firman Tuhan yang dia dengar itu akan memberikan kesan yang besar kepada pribadi itu atau pada pendengar itu sendiri. Baik, kalau kita melihat di petikan yang ke-23 pula, masih berkisar tentang penabur itu. Ayat 23 dikatakan, yang ditaburkan di tanah yang baik ialah orang yang mendengar firman itu dan mengerti, dan karena itu ia berbuah. Ada yang 100 kali lipat, ada 60 kali lipat, dan ada yang 30 kali lipat. Nah, kesan daripada pendengaran seorang pendengar itu, dia akan menuai hasil dia. Dan tuaian hasilnya itu adalah banyak, 100 kali lipat. Atau dikatakan lagi ada yang 60 kali lipat dan ada yang 30 kali lipat. Bayangkan bagaimana dia mendengarkan kesan firman Tuhan itu, sehingga pada waktu ini, di akhir itu ayat 23 ini akan menentukan bahwa pendengaran kita itu mendatangkan satu kekuatan iman kita kepada Tuhan. Apa yang kita dengar daripada firman Tuhan itu mendatangkan satu kekuatan di dalam kehidupan kita. Mari kita kembali kepada ayat-ayat firman Tuhan di ayat yang ke-19. Saya kupas ringkas saja apa yang ditabur oleh seorang penabur itu ditunjukkan dalam ilustrasi-ilustrasi seperti ini. Yang anak-anak pun boleh melihat gambar-gambar, ada burung. Baik, kepada setiap orang yang mendengar firman tentang kerajaan surga tetapi tidak mengertinya, datanglah si jahat dan merampas yang ditaburkan dalam hati orang itu. Itulah benih yang ditaburkan di pinggir jalan. Seorang penabur itu dia tabur saja apa yang dia akan ada di dalam salungan itu, benih-benih yang dia ada. Tetapi pada waktu ia menabur, sebahagian benih itu jatuh di tengah jalan, di pinggir jalan yang kita tidak tahu. Dan lalu datanglah burung dan memakan benih itu. Semua sampai habis dan tidak berbuah langsung. Jadi kalau sudah dimakan burung,
tak ada hasil sudah. Oke? Yang kedua, ayat next. Tanah yang berbatu. Oke? Tanah yang berbatu. Benih ayat 20 dan 21, benih yang ditaburkan di tanah yang berbatu-batu ialah orang yang mendengar firman itu dan segera menerimanya dengan gembira, tetapi ia tidak berakar dan tahan sebentar saja. Apabila datang penindasan atau penganiayaan karena firman itu, orang itu pun segera murtad. Benih yang ditabur berada di mana? Di batu-batu. Kalau di batu-batu ini dia punya kuantiti tanah itu tidak banyak. Dan kalau hari panas tentunya jadi kering tanah itu, dan hasilnya benih itu tidak menjadi langsung. Oke? Di dalam maksud ini, apabila berlakunya penindasan atau penganiayaan ataupun kebimbangan, orang itu pun segera terus dia sudah mulai lemah sudah. Okay? Tanah, benih yang jatuh di atas tanah yang berbatu. Okay? Tetapi setelah matahari terbit, dia punya hasil itu, benihnya itu akan layu, langsung tidak berakar dan tidak akan mendatangkan hasil pun. Itu di tanah yang berbatu-batu. Yang ketiga, next. Ayat 22. Okay. Ayat 22 ini adalah benih yang ditabur tetapi jatuh di mana? Di semak duri. Okay. Yang ditaburkan di tengah semak duri ialah orang yang mendengar firman Tuhan lalu khawatir. Orang yang mendengar firman Tuhan tapi mulai khawatir sudah tentang dunia dan tipu daya kekayaan menghimpit firman itu sehingga tidak berbuah. Apa yang dia dengar tentang kebenaran firman Tuhan terhimpit oleh karena apa? Kekhawatiran dunia. Okay? Itu tidak akan mendatangkan benih. Kesan benih itu tidak akan mendatangkan buah juga. Okay? Sebab dia dihimpit oleh tumbuhan-tumbuhan lain. Ada akar lain, ada lalang barangkali. Oke? Itu yang kedua, yang ketiga, benih yang ditabur di tengah semak berduri. Yang keempat, next, ayat yang ke-23. Ini adalah benih yang baik ya. Yang ditaburkan di tanah yang baik ialah orang yang mendengar firman itu dan mengerti. Dan karena itu ia berbuah, ada yang 100 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, ada yang 30 kali lipat. Dia mendengar firman Tuhan itu, dia tanam dalam hati dia, dan akhirnya dia akan berbuah. Sebab dipeliharanya firman Tuhan itu dan dia mengerti akan firman Tuhan. Nah, hasilnya ialah iman dia bertumbuh. Iman dia mengeluarkan hasil. Dan apa yang berlaku adalah hasil yang dituai itu berkali lipat jadinya. Ya. Oke, next. Kita kembali kepada maksud-maksud firman Tuhan tadi. Benih itu ialah firman Tuhan. Benih itu mungkin berbagai jenis benih. Itulah mungkin keadaan kita. Oke, keadaan benih itu yang disampaikan, benih itu ialah firman Tuhan yang disampaikan oleh sesiapa saja. Termasuk saya sekarang ini yang memberikan penyampaian firman Tuhan kepada kamu, pada jemaat sekalian. Yang bermaksud apa saja yang disampaikan oleh pengkhotbah atau penyampai firman Tuhan itu adalah tentang kebenaran firman Tuhan. Dan bagaimana jemaat mendapatkannya dan melakukan itu seperti 4 perkara yang tadi itu. Bagaimana hasil benih itu terbuat, terbentuk dan berbuah di dalam kehidupan kita. Next. Tanah. Nah, tanah pula dia berkaitan dengan hati kita. Bagaimana kita mengadopsi ataupun menerima firman itu sehingga kita mau respon terhadap tuntutan firman Tuhan. Okay? Kalau kita lihat gambar yang sebelah kanan saya itu adalah lapisan-lapisan tanah, kesuburan tanah. Jadi kalau ada biji di atas tanah itu adalah tanah yang subur. Selepas itu tanah yang sederhana, kemudian yang berikutnya akan menjadi tanah liat, yang ke C sekali itu ialah
tanah-tanah yang berbatu. Bagaimana benih tadi itu akan membentuk satu pohonan dan akan mengeluarkan hasil. Tetapi bagaimana firman Tuhan itu sampai kepada kita, itulah yang akan kita terima, dan kita telah menyahut apa maksud firman Tuhan itu, sehingga pembentukan iman kita itu akan terpelihara. Next. Penabur yang saya sebut tadi, mereka ini adalah yang menyampaikan firman Tuhan, pastor, gembala, reverend, atau penatua, atau deacon, atau sesiapa saja yang dipakai Tuhan untuk menyampaikan kebenaran daripada firman Tuhan. Itulah tanggung jawab, itulah peranan dia, supaya jemaat atau kita semua dapat menerima firman itu dan menjadikan dia satu hasil tanaman yang akan mendatangkan hasil dan mendatangkan buah yang baik di dalam kehidupan setiap orang. Next. Nah, kita kembali kepada Matius 13 ayat 19. Kalau kita tidak memelihara firman Tuhan itu di dalam kehidupan kita, si iblis itu seperti burung-burung yang memakan benih tadi itulah. Si iblis dia akan rampas itu firman Tuhan. Dia akan rampas daripada kita. Belum lagi benih itu mau bertumbuh atau mau berakar di dalam kehidupan kita. Belum lagi firman Tuhan itu kita sudah asah, tetapi sudah dicabut ataupun sudah diambil oleh si iblis. Maka kita boleh dapati beberapa kegagalan yang kita boleh ambil iktibar. Mungkin permulaan kita itu mungkin sangat lama untuk kita dapat mengerti maksud firman Tuhan. Tapi semuanya adalah untuk kepada maksud di mana kita dapat dikuatkan di dalam iman kita kepada Tuhan. Nah, mari lihat beberapa kegagalan yang menyebabkan pertumbuhan itu gagal. Yang pertama, manusia hanya mencari kebenaran tanpa memberikan pemahaman yang lengkap dan benar mengenai Injil dan tuntutannya. Dia hanya berusaha, kita hanya betul ini barangkali, betul ini. Hanya semua perkara-perkara yang betul. Yang akhirnya, kebetulan itu kalau ada yang menyanggah daripada kebetulan itu, akhirnya, rupanya tidak betul. Nah, itu menyebabkan iman kita akan lemah. Yang kedua, kegagalan lain, manusia mempercayai Yesus dengan pikiran dan bukan dengan hati kita. Kita hanya beriman kepada Tuhan hanya dengan pikiran, ya. Tetapi kita tidak menerapkannya itu di dalam hati kita. Kita tidak menyahut firman Tuhan bahwa ada lagi kaedah-kaedah yang mendatangkan supaya iman kita lebih kuat itu akan terbina. Dan melalui 4 perumpamaan benih tadi itu, kita berada di tempat yang mana? Pertama, kedua, ketiga, atau yang keempat? Di atas jalan kah? Di atas berbatu kah? Di semak duri kah? Atau di tanah yang subur? Di mana kita? Ketiga, kegagalan lain. Manusia tidak bertobat dengan tidak meninggalkan dosa. Awal pertobatan kita barangkali, Tuhan ampuni saya. Dulu saya ingat pengakuan dosa saya di hadapan Tuhan, di hadapan jemaat. Saya minta ampun begini. Dan itu adalah satu permulaan kehidupan saya. Saya menyatakan tentang penyesalan dosa-dosa di hadapan jemaat semua, dan juga terlebih kepada Tuhan. Dan akhirnya ialah rasa pertobatan itu hanya seketika saja, tidak lama. Tetapi setelah melalui proses-proses perubahan kehidupan, saya mulai dibentuk Tuhan melalui firman Tuhan. Yang keempat, apakah kegagalan lagi di dalam pertumbuhan iman kita? Manusia menerima Kristus sebagai juru selamat, bukan sebagai Tuhan. Tuhan, Kaulah juru selamat saya. Tapi waktu kita dalam kesusahan
adalah kerisauan, kebimbangan, Tuhan tidak menjadi sesuatu yang terutama lagi di hadapan Tuhan. Tuhan lagi tidak utamakan yang mendapat memberikan keselamatan kepada kita. Akhirnya kita tidak menyembah kepada Tuhan. Akhirnya kita tidak mengagungkan Tuhan lagi. Dan itu yang berlaku. Yang kelima, ini tentunya bagaimana iman dan minda itu berolah di dalam iman kita, di dalam iman setiap orang. Iman manusia berlandaskan kepada keyakinannya dan bukan karena penyataan Roh Kudus dan kuasa Allah. Maksudnya, iman kita itu sekadar hanya keyakinan saja. Kamu percayakah Tuhan menyelamatkan kamu? Kamu percayakah kamu akan selamat? So, iman kita akan teruji di situ. Tetapi apa yang mendalamkan kita tentang iman kita kepada Tuhan ialah bagaimana Roh Kudus itu bekerja di dalam setiap orang. Mintalah pimpinan Roh Kudus di dalam kehidupan kita, supaya kita mengerti akan firman Tuhan dan iman kita terbentuk. Dan mintalah kuasa Allah berada di dalam kehidupan kita, supaya kita tidak melupakan Tuhan lagi dalam setiap perkara. Yang terutama ialah Tuhan. Mungkin permulaan kita itu agak lemah. Mungkin permulaan kita yang sebelum ini pun sudah kuat tetapi sudah mulai lemah. Hari ini pun kalau permulaan kita itu sudah lemah, kita harus mengakhirinya dengan satu kekuatan, satu penamat yang sangat kuat supaya iman kita tetap terpelihara. Next. Ini di dalam maksud ataupun dalam New King James Version punya bersih, apabila seorang mendengar firman kerajaan itu tetapi tidak memahaminya, maka si jahat datang dan merampas apa yang ditaburkan di dalam hatinya. Si iblis dia akan merampas kalau kita tidak mengerti akan firman Tuhan. Mungkin tipu daya dia, tipu daya dia. Mungkin dengan kemurtadan kita atau ketidakkeyakinan kita, penganiayaan yang kita lalui, atau kita masih terimpit dengan keadaan-keadaan dunia. Marilah kita berada di tahap yang keempat, di mana benih itu ditabur di atas tanah yang subur. Jadi kita hanya perlu menunggu dan melihat siapakah sebenarnya orang yang beriman. Karena kadangkala seseorang itu akan membuat pengakuan iman, akan jatuh dan kemudian kembali. Demikian kisah seorang anak yang hilang. Apabila dia sudah menyadari tentang kasih Tuhan terhadap dia, bagaimana bapak dia mengasihi anak itu, anak yang hilang lari itu, dia kembali kepada bapak. Itulah permulaan si anak atau permulaan kita untuk tetap kepada Tuhan. Next. Permulaan yang lemah dan penamat yang kuat harus bermula sekarang. Jangan lagi kita biarkan permulaan kita lemah lagi. Jangan kita kasih start lagi dengan kelemahan itu, tetapi dengan satu kekuatan yang baru. Menerima firman Tuhan itu seadanya. Sebab dalam firman Tuhan dikatakan, jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Roma 10 ayat 17. Kita harus berada di tanah yang subur. Kita harus berada di tanah yang baik, supaya iman kita itu bertumbuh dan kita tetap menjadi seorang yang terpanggil untuk mengakhiri perlombaan, mengakhiri kehidupan kita dengan satu kekuatan di dalam Yesus Tuhan. Kadang-kadang kita boleh mempunyai permulaan yang lemah, tetapi kita mempunyai penamat yang sangat kuat. Dan yang penting sekali ialah bagaimana kita menyelesaikannya. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan. Kami melalui kehidupan kami dengan suatu permulaan yang lemah,
di mana iman kami sentiasa lemah, bagaimana iman kami sentiasa berada di dalam posisi keadaan yang tidak baik, atau di mana kami berada di dalam kesengsaraan, penindasan dan sebagainya, di mana kami mulai lemah. Tetapi kami tahu Tuhan, kami akan melaluinya dengan satu semangat untuk terus mengakhiri itu dengan suatu kekuatan yang bersumber daripada Tuhan sendiri. Kami mengakui Kau Tuhan. Kami mengakui kedaulatan Tuhan di dalam kehidupan kami. Ajar kami Tuhan, supaya setiap benih firman Tuhan yang tertabur akan bertumbuh dan mendatangkan hasil yang beratus kali lipat. Dan kami tahu Tuhan, kami mau supaya kami bersandar kepada Tuhan, hidup di dalam pimpinan Tuhan, supaya kami memulahkan perjalanan kami walaupun dalam keadaan yang banyak masalah atau banyak rintangan di dalam kehidupan kami, tantangan dan apapun kebimbangan kami, hanya kepada Tuhan saja kami dapat menyerahkan semua itu. Dan kami mengakui Tuhan, supaya Tuhan memimpin kami, supaya permulaan kami yang lemah itu akan berakhir dengan satu kekuatan penempatan yang kuat di dalam Yesus Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu. Biar setiap jemaat diberkati Tuhan dan dipimpin Roh Kudus untuk terus bertumbuh di dalam iman dan percaya kepada Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur semua. Amin. Mari kita menaikkan pengakuan. Mari kita berdiri. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk. Serahkan kepada pengumuman. Shalom sekali lagi. Oke, sebelum saya sampaikan pengumuman, kita akan teruskan dengan uang persembahan. Puji Tuhan atas kemurahan-Nya dalam satu minggu ini. Macam-macam hal yang berlaku. Kalau kita tengok statistik COVID pun meningkat, bukan hanya statistik. Kalau saya tengok senarai nama pelajar kami, sekolah kami saya untuk Form 5 pun sudah ramai yang sudah kena positif. Bayangkan hari Selasa yang lepas kami adakan ujian ini SPM sebenarnya sudah ujian amali sains tulen berjalan pada hari Selasa dari pagi sampai petang lah. Kami ada 3 sesi, ada seramai 46 calon. Oke, 46 calon ini ada yang ambil 3 mata pelajaran, ada yang 2 mata pelajaran. 2 itu maksudnya biologi dengan kimia. Kalau 3 itu tambah lagi fisik lah. Jadi 46 orang, 6 orang dikuarantinkan. Jadi nampaknya nanti ada lagi ujian ulangan untuk orang, ada khas. Jadi inilah masalah sekarang SPM yang kuarantin, kita tidak boleh katakan tidak boleh ulang, kena lagi buat. Jadi banyaklah perbelanjaan kerajaannya.
ujian mendengar pula. Calon kami ada lebih kurang hampir 300 orang lah, 305 saja. Saya rasa lebih daripada 10 orang sudah yang di kuarantin, termasuk cikgu dia lagi. Jadi kami memang kekurangan guru lah sekarang nih. Sebab kalau macam contohnya kalau sekolah kami ada 30 orang guru, 30 orang guru ini akan dihantar ke sekolah lain. Sekolah lain akan ke sekolah kami. So besok adalah ujian mendengar. Jadi anak-anak yang ambil SPN itu sudah kalau minggu lepas dia sudah duduk 2 ujian. Ujian amali sains tulen kalau dia ambil sains. Kemudian ujian bertutur bahasa Melayu sudah berlalu. Jadi minggu besok start ujian mendengar bahasa Melayu dengan bahasa Inggris. Hari Selasa hingga Kamis ujian bertutur bahasa Inggris pula. Lepas itu masuk sudah bulan Mac baru bertulis. Nah, sana lagi lah. Sangat sibuk. Jadi masa begini memang kami semua guru-guru paling sibuk dan sentiasa dipanggil lah. Tetapi apapun setakat ini, walaupun positif, walaupun kuarantin, belum dapat berita yang orang bilang menyedihkan lah. Okay? So itulah kenapa vaksin itu wajib lah. Wajib sangat lah. Siapa yang belum los penggalak tuh pergilah cepat-cepat. Digalakkan sangat. Begitu juga dengan kanak-kanak kah? Kanak-kanak sudah mulai sudah divaksinkan. Jangan menolak lah orang bilang. Alright. So saya sebelum saya sampai ke pengumuman ataupun sebelum kita jalankan pemberian uang persembahan, mari kita berdoa dulu. 亲爱的天父，满心感谢主能够再次的带领我们来到主的当中，感恩主的带领之下赐给我们拥有一个美好的一天。谢谢你，谢谢你所赐给的一切，包括我们的饮食，包括我们的金钱，包括我们的经济，还有我们的健康。主啊，现在我们要献上我们所有的，献上给你，让你的福音，让你的工作能够继续的传下去，让你的名被荣耀，让你的旨意能够行在这个地上，就如同在天过啊，爸爸。也求你继续的带领我们的财政，赐给他聪明智慧，来去负责这些金钱，让你的心事能够继续的下去。我把一切全部交托把你手中，这样的祷告是奉靠主耶稣基督的生命祈求，阿门。Sebelah sini dulu lah. Oke, seperti biasa sebelah sini boleh sudah. Oke, alright. Pengumuman seperti biasa. Oke, hari Isnin esok kita masih lagi teruskan persekutuan khas, doa khas untuk COVID. Oke, memandangkan sahabat makin meningkat mencapai 5.000 kan. Oke, sudah naik sampai 5.000. Oke, kita teruskan doa biarlah Tuhan yang bekerja. Jangan lupa jam 8 malam lah. And then hari Selasa atau Rabu terpulang dengan keluarga masing-masing untuk jalankan persekutuan keluarga. And then pada hari Kamis pula adalah persekutuan doa syafaat lah. Doa syafaat sama juga kita masih lagi teruskan Google Meet yaitu jam 8 malam. Hari Jumat saya rasa setakat ini belum ada aktiviti lah. Ya, belum ada aktiviti. Hari Sabtu adalah latihan, saya rasa jam 7 petang. Oke, akan bermula untuk latihan khas untuk ibadah hari Ahad. Ada lagi yang saya tertinggal? Rasanya tidak lah kan? Oke, tidak ada. Kalau tidak ada, saya serahkan dengan pastor untuk doa penutup. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk malam hari ini kami sudah selesai ibadah kami. Kami mengucap syukur karena Tuhan sudah menyertai sepanjang masa ibadah kami. Kami mendoakan untuk sepanjang minggu hadapan Tuhan memelihara anak-anak-Mu, jauhi mereka daripada segala perkara yang tidak baik.
baik yang tidak diberlaku juga daripada jangkitan virus COVID. Kami mendoakan ya Tuhan, kiranya dengan kasih setia Tuhan, Tuhan terus memelihara dan juga memberkati mereka. Jemaah dengan kasih karunia Tuhan, pulanglah dengan membawa damai sejahtera yang daripada Allah. Kiranya Allah menghadapkan dan menyinari kamu dengan wajahnya, memberkati kamu hari ini sampai selama-lamanya. Dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, kami istiharkan berkat ini. Amin. Terima kasih, Tuhan berkati. Jumpa minggu depan. Bye-bye. Terima kasih.